L'aube se lève sans soleil, l'épaisse brume accroche aux écailles de l'eau alors qu'il émerge de son creux où il dort, comme chaque matin depuis que son œuf s'est fissuré. Ce brouillard, c'est la vie. Il l'abrite, il lui apprend. Aujourd'hui, il le mettra à l'épreuve. Le creux endormi est niché au milieu des grandes racines d'un bois ancien et humide, dont l'entrée est tissée de roseaux et scellée avec de la boue séchée. À l'intérieur, les murs sont lisses, courbés par des générations de corps écailleux qui s'y sont reposés. 3 creux creusés dans le sol compacté marquent l'endroit où Runs Over Water et ses compagnons de couvée se blottissaient autrefois ensemble pendant d'innombrables nuits. Aujourd'hui, il dort seul, rapidement tombé maladeille il y a 2 saisons, après que Sharptooth se soit aventuré trop loin dans les eaux profondes lors des inondations de la saison dernière. Tous deux ont rejoint leurs ancêtres avant l'heure, mais Runs Over Water a survécu, et aujourd'hui, il va prouver sa valeur. Il récupère sa lance dans son support en bois dur poli, terminé par une pointe en pierre soigneusement taillée en L et empennée de 4 plumes de la longueur d'un doigt provenant d'un marchois. Cette arme représente 3 saisons complètes d'apprentissage et de fabrication sous la direction de son père. Chaque rainure du manche porte le souvenir d'une leçon. Comment trouver le centre des jeunes arbres, comment sécher le bois sans le fendre, comment fixer la pointe pour qu'elle reste droite lors de l'impact messe libère si elle reste coincée dans la proie. L'arc vient ensuite, détendu jusqu'à ce qu'on en ait besoin. Le processus pour le tendre est devenu aussi naturel que respiré. Les jambes calées contre la courbure, les bras tirant avec une pression précise, les doigts travaillant la vigne, traités pour l'insérer dans ses encoches. Son père disait toujours qu'un chasseur doit connaître ses outils aussi intimement que sa propre queue. À l'extérieur du village, la vie s'éveille. La fumée s'élève des feux de cuisson, transportant l'odeur des larves de marais rôtis et de la pâte de racines fumantes. Les anciens se rassemblent près de la pierre parlante, leurs écailles ternies par l'âge, mais leurs yeux toujours vifs. Les jeunes courent entre les abris, jouant à chat et s'élançant, s'entraînant à l'instinct qui fera d'eux un jour des chasseurs. La poche de peau qui sert de gorge à l'eau gonfle de fierté lorsqu'ils passent devant eux. Il était comme eux, il n'y a pas si longtemps. Mais saison après saison, épreuve après épreuve, il a prouvé qu'il était prêt pour plus. L'épreuve de la natation a été la première, traversant les eaux profondes dont le fond s'enfonce dans l'obsque prouvé, qu'il était prêt pour plus. Il y a d'abord eu l'épreuve de la natation, traversant les eaux profondes où le fond s'enfonce dans les ténèbres, puis celle du pistage, suivant les traces de son père à travers le marais pendant 3 jours sans nourriture. L'épreuve du lancer de lance, où il a abattu 3 cerfs des marais en autant de jours, et celle de l'arc, où il a atteint des cibles volantes tout en restant en équilibre sur des bûches flottantes. Chaque victoire lui a valu un nouveau motif de boue colorée appliqué sur ses écailles par les mains expertes des anciens. Ensemble, ils racontent son histoire isile, lignes ondulées d'un nageur puissant. Les angles vifs d'un tireur d'élite aujourd'hui, il gagnera la plus grande marque de toutes si les ancêtres lui sont favorables la chasse dans le brouillard, l'épreuve finale qui consiste à traquer et à tuer une griffe de brouillard, le chasseur le plus meurtrière de tous les marécages, dont les griffes tranchent le bois dur comme de l'eau, et dont le sécaille se confondent avec la brume jusqu'à sembler elle-même faite de brouillard, qui frappe sans prévenir et disparaissent tout aussi rapidement. Même son père en parle avec profond respect, touchant ses porte-bonheur chaque fois que leurs cris résonnent dans la brume. Run Over Water a vu leur œuvre. Des cerfs déchiquetés avec une précision chirurgicale, d'autres prédateurs laissés en morceaux, même de jeunes chasseurs qui avaient en pris trop d'assurance. Mais il les a aussi étudiés depuis qu'il a su tenir une lance. Il connaît leurs habitudes, leur territoire, leur lieu de chasse préféré. Il a aidé son père à les traquer, les a observés depuis sa cachette, a appris leurs habitudes. Le lieu de rassemblement du village se remplit à mesure que d'autres jeunes chasseurs émergent de leur cavité tout, ont passé les épreuves précédentes.
Mais Runs Overwater sait qu'il s'est entraîné plus dur que tous les autres ses outils. Sont parfaitement entretenus, ses compétences ont été affinées par d'innombrables heures d'entraînement. Il a mérité ce moment, les anciens s'approchent avec leur bol de boue marquante. La cérémonie commence. Runs Overwater se redresse, sentant le poids de la tradition et des attentes s'abattre sur lui comme une seconde peau aujourd'hui. Il devient un vrai chasseur, où il rejoint ses compagnons dans le royaume des esprits. Il n'y a pas de terrain d'entente. Le brouillard s'enroule autour de ses pieds, aussi épais que jamais. Quelque part, là-bas, sa proie l'attend. Les griffes de Runs Overwater se crispent contre la terre, prêtes à commencer la chasse qui définira sa vie. Les brumes éternelles du marais sont agitées par une force invisible venue d'en haut. Le vent fouette les branches les plus hautes des arbres humides, arrachant les feuilles et envoyant des ondulations à la surface d'innombrables étangs. L'air lui-même semblait se comprimer comme si un poids énorme pesait sur lui. Une bruite déchira, le bruit constant des gouttes d'eau et du bruissement des feuilles, un grondement profond qui fit trembler le sol. Les petites créatures s'enfuirent de leur terrier, se précipitant entre les racines et éclaboussant à travers l'eau peu profonde. Même les plus gros prédateurs se retirèrent plus profondément dans le marais, sentant quelque chose qui alarmait leur instinct. Le trouble semblait provenir d'une zone relativement sèche où d'anciens arbres étaient tombés, créant une clairière naturelle. Le brouillard commença à s'élever en spirale, formant un cône parfait qui transperça les nuages bas. Des gouttes d'eau suspendues dans l'air, retenues par un champ invisible qui leur empêchait d'être attirés par la terre, se mirent alors à la chaleur qui s'est propagée par vagues, évaporant instantanément les gouttelettes en suspensionnait, créant de brefs espaces dans le brouillard éternel. Ces trous dans la brumon révélaient des aperçus fugaces de quelque chose d'énorme qui s'installait dans la clairière, quelque chose qui captait le peu de lumière qui pénétrait la canopée et la déformait. Le bourdonnement a cessé. Le vent s'est calmé. Le brouillard a commencé à reprendre sa forme habituelle, s'écoulant autour d'une forme qui le déplaçait sans être vraiment visible. Seule une observation attentive révélait une subtile distorsion, comme si l'on regardait à travers de l'eau claire. Une fissure apparut dans l'air lui-même, s'étendant de haut en bas. La lumière se répandit, non pas la lueur diffuse du jour ou le scintillement chaud du feu, mais un éclat blanc vif qui ne projetait aucune ombre. Les ombres s'élargirent, devenant une porte qui s'ouvrait sur le néant. Une silhouette émergea, grande, plus large que n'importe quel habitant des marais, couverte de plaques qui brillaient, comme le soleil, sur une eau calme. Sa tête était lisse et ronde, sans museau ni écaille, avec un panneau sombre à la place des yeux. Elle se déplaçait avec une grâce délibérée, posant ses pieds plats avec précision malgré le sol traître. La silhouette s'arrêta à la base de son vaisseau invisible, levant un bras pour examiner quelque chose attaché à son avant-bras. Des lumières jouaient à la surface de son armure et des sons qui n'avaient pas leur place dans la nature se firent entendre, des tonalités aiguës et de cliquetis qui se propageaient à travers la brume. L'appareil sur son bras projetait des motifs dans l'air, des formes qui se tordaient et bougeaient comme des êtres vivants, mais restaient plates et transparentes. La silhouette les étudiait, ces images fantomatiques, tendant parfois le bras pour les toucher et les manipuler avec ses doigts blindés. Satisfaite, elle appuya sur quelque chose sur sa poitrine. L'effet fut immédiat et absolu. La silhouette cessa tout simplement d'exister. Pas de flash, pas de fondu, juste une absence. Seule une légère ondulation dans le brouillard révéla son mouvement loin de la clairière. Le vaisseau suivit, sa distorsion disparaissant complètement. La jointure de lumière se referma et le brouillard reprit possession de l'espace. C'était un coureur des brumes, une espèce de grande taille qui vit dans les marécages les plus profonds. Sa viande estriche en graisse, ce qui en fait une proie de choix pour les griffes des brumes. Les traces continuent, mais passent au-dessus de l'eau. L'attention se porte alors sur les arbres eux-mêmes.
Le coureur des brumes s'est passé récemment, mais les cheveux qui pendent des branches n'ont pas bougé. Les minuscules fleurs blanches qui poussent sur ses cheveux s'enroulent à la moindre perturbation. Leur immobilité signifie que rien de gros n'est passé sous elle. La piste du coureur des brumes disparaît comme si la créature avait tout simplement cessé d'exister, mais en courant sur l'eau, il voit la vérité. Des signes de lutte dans la boue, des marques ou des griffes plus grandes que son avant-bras ont lacéré la terre. Les derniers instants du coureur des brumes sont écrits dans des écailles éparpillées et des éclaboussures de sang. C'est ainsi que chassent les griffes des brumes. Elles frappent depuis les hauteurs en utilisant les branches basses comme point de lancement. Leurs écailles blanches se confondent avec la brume, les rendant presque invisibles jusqu'au moment où elles bondissent. Le coureur des brumes n'a pas vu la mort venir. Un bruit attire son attention. Le croassement grave d'un chanteur à gorge, l'un de ces énormes oiseaux qui nichent dans les branches les plus hautes. Ils appellent pour avertir les autres lorsque des prédateurs passent sous leur nid. 3 cris distincts retentissent, chacun provenant d'une direction différente. La griffe des brumes cesse en mouvement. Elle court sur l'eau et examine les restes de son repas. La carcasse a été traînée, mais il ne la suit pas immédiatement. Il doit d'abord connaître les habitudes de cette griffe de brume. L'espacement de ces marques de griffes lui indique sa taille, supérieure à la moyenne, mais pas encore adulte. La profondeur de son prince révèle son poids 7, ses habitudes alimentaires indiquent ses préférences. Le brouillard se déplace autour de lui pendant qu'il travaille, révélant et dissimulant différents aspects de la scène. Il trouve des écailles tombées, coincées dans l'écorce des arbres, confirmant la couleur de la créature, pâle comme la brume du matin, avec une légère teinte dorée qui caractérise les femelles. Les femelles sont plus petites que les mâles, mais plus robustes et plus rusées. Quelque chose attire son attention, une marque dans l'écorce qui ne correspond pas aux autres. L'espacement est incorrect, l'angle inhabituel. Cette griffe de brouillard n'est pas seule dans son arbre. Cette pensée lui fait porter la main sur sa lance. 2 griffes de brouillard dans un même espace signifient soit que la saison des amours a commencé tôt, soit que quelque chose a chassé l'une d'elles de son territoire habituel. Il touche la boue du lieu de la mise à mort pour en tester la température contre ses écailles. Elle est encore froide, la proie est fraîche, mais pas au point que le chasseur soit encore en train de dormir à proximité. Il peut maintenant le suivre sans danger s'il avance prudemment. La griffe de brouillard va s'installer dans son sommeil digestif, ce qui facilitera le suivi de la piste qui s'enfonce plus profondément dans le marais, où les arbres se rapprochent et où le brouillard s'épaissit jusqu'à ce qu'il puisse à peine voir la longueur de sa lance. C'est le territoire de la griffe de brouillard. Peu de chasseurs reviennent de ces profondeurs, mais c'est précisément pour cela que la course doit se poursuivre. Les plus grandes proies comportent les plus grands risques. Il vérifie une dernière fois ses armes, puis avance. Le marais semble retenir son souffle autour de lui. Même les petits bruits des insectes et des grimpeurs d'arbres se sont tus. Quelque part devant lui, sa proie attend, mais il doit d'abord comprendre pourquoi elle s'est écartée de ses habitudes. Un chasseur qui ne s'interroge pas sur l'inhabituel rejoint rapidement ses ancêtres. Le rythme éternel du marais vacille, les gouttelettes de brouillard tourbillonnent, à contre-courant, repoussé par une présence invisible qui se déplace dans la brume. De minuscules ondulations se propagent sur les eaux calmes, où rien ne semble avoir troublé la surface. L'air lui-même semble se courber, créant de subtiles distorsions subtiles qui disparaissaient lorsqu'on les regardait directement. Les grimpeurs d'arbres se figèrent sur leurs branches, sentant quelque chose que leur instinct ne pouvait classer. Un chanteur s'interrompit au milieu de son chant d'avertissement, mourant dans sa gorge. Même les mouches bourdonnantes changèrent leur trajectoire, s'éloignant en spirale de l'air vide comme pour éviter un obstacle invisible. La présence s'arrêta à la vue de la violence. Ici, la boue gardait encore l'histoire de la mort, des écailles éparses déchirées, le sang se mélangeant à l'eau sombre. Le brouillard se dissipa brièvement autour d'une forme qui n'était pas là, révélant des détails de la scène que seule la nature aurait pu cacher.
Une griffe brisée gisait à moitié enfouie dans la boue. Elle s'éleva dans les airs de son propre chef, de l'eau coulant de sa surface, la lumière jouant dessus sans source apparentée et projetant des motifs étranges qui suivaient ses courbes et ses bords. La griffe tournait lentement, examinée sous tous les angles par des yeux invisibles. D'autres lumières apparurent, formant des formes plates dans l'air. Elles montraient la griffe sous différents angles, marquant ses dimensions avec de lignes précises, qui restaient suspendues dans l'espace des chiffres et des symboles clignotaient. À côté de ces images fantomatiques, leur signification était incompréhensible pour toute créature du marais. La griffe redescendit dans la bourre tombant exactement là où elle se trouvait auparavant. Pas un grain de terre n'avait été déplacé. Par son mouvement, la présence se déplaça, étudiant d'autres signes, des marques apparurent dans les roues, il traçait l'espacement des empreintes. L'angle des coups mortels, le schéma des mouvements de la créature, un chanteur de gorge, appela à nouveau sa note grave, transperçant le brouillard. La présence s'immobilisa. Les lumières fantomatiques disparaissaient, même la subtile distorsion de sa forme semblait s'estomper, devenant véritablement invisible plutôt que simplement caché. Trois autres chanteurs de gorge reprirent l'appel leur voix, créant une carte des mouvements à travers la canopée. Leurs avertissements suivaient. Quelque chose de grand qui se déplaçait à travers les branches supérieures, suivant des chemins que seuls les plus grands vers du marais pouvaient emprunter. La présence se remit en mouvement, mais différemment cette fois. Son passage ne laissait aucune ondulation dans les mares. Le brouillard ne tourbillonnait plus autour d'elle. Seuls de minuscules signes trahissaient ses mouvements. Une goutte d'eau tombant d'une feuille agitée, une empreinte à peine visible dans la boue molle, le déplacement subtil d'une liane suspendue. Elle passa sous un bouquet de capsules épineuses, mais leurs aiguilles ne réagissaient pas à sa présence. Il traversa une mare aux mâchoiressants, attirer l'attention de la créature. Chaque pas tombait exactement là où il laisserait le moins de traces, comme guidé par une connaissance parfaite du terrain. Un bruit coupa le bruit ambiant du marais, le craquement d'une branche au-dessus, suivi du grattement distinctif des écailles contre l'écorce. La présence s'arrêta. Des lumières fantomatiques apparurent à nouveau, s'élevant vers le haut pour peindre les branches d'un feu invisible. Elles révélèrent ce que même les yeux les plus perçus ne pouvaient voir, les écailles blanches d'un prédateur se déplaçant à travers la canopée. Les lumières disparurent et la présence avança avec une nouvelle détermination, suivant le chemin de sa proie, mais elle ne la traquait pas comme un chasseur suivant sa proie. Ses mouvements étaient trop précis, trop mesurés. C'était un prédateur qui se déplaçait pour couper la fuite de sa cible. D'autres sons résonnèrent dans le brouillard, l'impact lourd de quelque chose de gros atterrissant sur une branche, le grattement des griffes marquant son territoire, le sifflement grave d'une mise en garde. La griffe de brouillard établissait sa domination sur un nouveau territoire de chasse. Elle ne savait pas qu'elle était chassée. La présence fendit le brouillard comme une lame en se dirigeant vers la source de ses sons. Elle portait avec elle quelque chose d'étranger aux anciens schémas du marais. Ce n'était pas la traque patiente d'un chasseur naturel, ni la poursuite désespérée d'une proie, calculée, méthodique et exécutée avec précision. Le destin de la griffe brumeuse avait été décidé par des forces qu'elle ne pouvait pas comprendre, guidée par des règles On ne connaîtra jamais son rôle dans le cycle éternel des prédateurs et des proies, irréversiblement perturbé par quelque chose qui n'appartient pas à ce cycle, qui roule sur les écailles de l'eau et pique d'inquiétude les griffes du brouillard. Le sentier serpente à travers un marécage d'une manière qui défie tout ce qu'il sait de leurs habitudes. Ce sont des créatures qui suivent un territoire bien défini. Elles revendiquent leur terrain de chasse et les défendent jusqu'à la mort. Pourtant, celle-ci se déplace comme une proie, pas comme un prédateur. Elle s'arrête pour étudier une autre série de marques que les griffes du brouillard ont profondément gravées dans un tronc d'arbre humide, mais pas selon le schéma habituel des marques territoriales. Ces entaillissons frénétiques, creusés, à la hâte, trop rapprochés,
comme si la créature avait frappé par peur plutôt que par domination. La piste elle-même le trouble de plus en plus à chaque pas. Les griffes du brouillard sont les maîtres de l'espace entre l'eau et le ciel, se déplaçant dans les branches supérieures où leur poids plie des branches qui se briseraient sous des chasseurs moins puissants. Elles ne descendent que pour tuer ou pour dormir, mais celle-ci revient sans cesse au sol, laissant Prince dans la boue où aucune Fogclaw ne devrait marcher. Elle y trouve un autre site de chasse, plus frais que le premier, un jeune cerf des marais à peine plus grand qu'un faon. Sa mort n'a aucun sens. Les Fogclaws chassent les plus grosses proies qu'elles peuvent en trouver, tirant leur fierté de terrasser les cibles les plus dangereuses. Elles ne gaspillent jamais d'énergie sur des repas aussi modestes, à moins d'être désespérées. La carcasse raconte une histoire encore plus étrange. Les griffes du brouillard sont des mangeurs méticuleux qui ne prennent que la viande la plus riche et laissent le reste selon des motifs spécifiques qui marquent leur statut. Cette proie a été déchiquetée sans but ni fierté. La viande gît dans la boue sans même avoir été goûtée. Il court vers l'eau, touchant ses jetons porte-bonheur, cherchant la sagesse de ses compagnons. A-t-il suivi la trace d'un chasseur? Malade. Mais non. Le prince ne montre aucun signe de faiblesse ou de blessure. La griffe de brouillard se déplace de toutes ses forces. Quelque chose d'autre la pousse à aller à l'encontre de sa nature. Elle étudie la boue autour de la proie, lisant la séquence des événements. La griffe de brouillard est approchée directement par-dessus. Comme toujours. Le cerf est mort rapidement, efficacement, mais sans suite, le schéma change. Les empreintes de la griffe de brouillard montrent qu'elle a tourné sur elle-même, frappant dans le vide, combattant quelque chose qui n'a laissé aucune trace. Le sol ici semble étrange sous ses pieds, la boue a été remuée d'une manière qu'il ne peut expliquer, comme si quelque chose avait marché dessus, que ses yeux refusaient de voir. Même le brouillard se comporte étrangement, tourbillonnant dans des courants qu'aucun vent ne pourrait créer. Un chanteur à gorge pousse un cri d'avertissement qui signale la présence d'un chasseur sur son territoire. Deux autres répondent, de différentes directions, leurs voix se chevauchant. Ils passent la main sur l'eau, des titans sur sa lance, les voix créant une carte dans son esprit indiquant la position de la griffe de brouillard. Elle se déplace rapidement, plus rapidement qu'il n'en a jamais vu, mais les cris n'ont aucun sens. Ils suivent le mouvement de la griffe de brouillard dans un large cercle traversant 3 territoires différents. Aucune griffe de brouillard n'oserait franchir autant de frontières. Chaque passage risque la mort aux mains du propriétaire légitime du territoire. Même pendant la saison des amours, il respecte ces anciennes frontières. Il trouve des signes de combat, des écailles éparpillées sur des lits du sang sur l'écorce, des marques de griffes profondes dans le bois et la terre. La griffe de brouillard a combattu une autre de son espèce ici, mais le déroulement du combat ne correspond pas. Il n'y a pas eu de rituel, pas de test minutieux de force, juste une violence désespérée, comme si aucun des deux chasseurs ne se souciait de rien d'autre que de survivre. Plus de sang mène loin du lieu de la bataille. Sa proie s'est enfuie après le combat, ce qu'aucune griffe de brouillard en bonne centaine ferait jamais. Ils se battent jusqu'à la mort pour le territoire. La retraite est une honte pire que la mort, mais celui-ci s'est enfui sans même essayer de sauver son honneur. Un nouveau son se propage à travers le brouillard, le cri de chasse des griffes du brouillard, mais il porte des notes qui courent sur l'eau, qu'il n'a jamais entendues auparavant. Ce n'est pas l'appel confiant d'un chasseur au sommet de sa chaîne alimentaire, mais quelque chose de tranchant, empreint de peur. Il appelle à nouveau, plus près maintenant, se dirigeant vers lui beaucoup trop rapidement. La boue entre ses orteils retient des traces de chaleur qui ne devraient pas exister. Une chaleur résiduelle qui s'estompe alors même qu'il la sent. Le brouillard se dissipe et se referme d'une manière qui ne peut être naturelle. Tous ses instincts lui crient que quelque chose ne va pas. Les motifs même du marais ont été perturbés par quelque chose qui ne devrait pas être là. Il s'est enfoncé trop profondément en suivant des signes qu'il aurait dû reconnaître comme des avertissements plutôt que des traces. Aucun chasseur n'est jamais revenu de si loin dans le territoire des Fogclaws. Peut-être comprend-il maintenant pourquoi
Quelque chose arpente ces profondeurs que même les grands chasseurs craignent. Le cri du père retentit à nouveau, si proche maintenant que le son fait trembler l'eau sur les feuilles au-dessus de lui. Mais il coule sur l'eau. L'attention de l'eau se fixe sur le brouillard lui-même, sur la façon dont il se déplace à l'encontre de tous les schémas qu'il connaît depuis que son œuf s'est fissuré. Quelque chose d'autre chasse ici, quelque chose qui se moque des lois du marais. Un mouvement attire l'attention de l'eau, une ondulation d'écailles blanches à travers le brouillard. Son corps réagit avant que son esprit ne puisse réagir. Les muscles de la vue se tendent pour bondir sur le côté. Mais il sait déjà qu'il est trop tard. Personne ne survit à une embuscade des griffes du brouillard une fois qu'ils ont vu les écailles. Le temps ralentit alors que son esprit de chasseur catalogue chaque détail. La forme des griffes du brouillard émerge de la brume comme si elle en était née. C'est une femelle massive, plus grande que toutes celles qu'il a jamais vues. Ses écailles sont d'un blanc parfait comme celui du brouillard matinal, seulement ternis par des qui témoignent d'un combat récent. Ses yeux se fixent sur les siens, noircets écarquillés par la peur, pas par la faim. Ce n'est pas normal, les griffes du brouillard ne montrent jamais la peur. Leurs yeux devraient être plissés par la confiance, calculant la mise à mort, mais ses yeux renferment quelque chose qu'il n'a jamais vu chez un chasseur au sommet de sa forme, un rugissement terrifiant. Rien de tout cela n'a d'importance. Ses griffes s'allongent, chacune plus longue que son avant-bras. Ses muscles se contractent pour le bond fatal. La distance qui les sépare est inférieure à la longueur d'une lance. Ses armes seront inutiles à cette distance, même s'il parvient à les lever à temps. Ses écailles dévieraient tous ses coups. Il court sur l'eau et sent une étrange sensation l'envahir. C'est ainsi que de nombreux chasseurs trouvent la mort. La dernière image qu'il voit est la forme parfaite du plus grand prédateur du marais. Son seul regret est de ne pas pouvoir retourner raconter à la tribu les choses étranges qu'il a vues, comment les schémas ont été brisés. Un son déchire le brouillard, aussi aigu que le bruit d'une pierre qui se brise, aussi fort que le feu du ciel. L'air lui-même semble se fendre, des éclairs plus brillants que le soleil illuminent le brouillard. Les griffes bondissent, se transforment en une masse tentaculaire alors que quelque chose la frappe sur le côté avec une force impossible. Elle s'écrase contre un bosquet de roseaux, sa queue battant l'air, du sang coulant le long de ses écailles, non pas le brun foncé d'une blessure de lance, ni le rouge déchiqueté des griffes de marre, mais un trou rond, parfait, qui palpite de la lumière mourante. Elle hurle, mais son cri ne porte pas la rage d'un seulement la peur primitive. La griffe dans le brouillard se précipite, ses mouvements saccadés par la panique, ses griffes creusant des sillons dansent la terre alors qu'elle s'élance, abandonnant toute prétention de fierté ou de puissance. Elle se déplace avec un instinct pur, utilisant toute sa vitesse pour échapper à quelque chose qu'elle ne peut même pas combattre court sur l'eau, se tient immobile, le souffle coupé. La lumière venait de derrière lui, lentement, si lentement, qu'il se tourne vers sa source. Le brouillard tourbillonne et danse, transportant l'odeur de la tempête, du feu, de la chaleur qui irradie de l'air vide, faisant danser et tourbillonner les gouttelettes d'eau. Quelque chose se déplace dans cet espace vide. Le brouillard s'écarte, autour d'une forme qu'il ne peut pas voir. La boue s'enfonce sous ses pieds qui ne laissent aucune trace. L'air lui-même semble se courber, créant des motifs que ses yeux... Il refuse de comprendre que sa poche gulaire gonfle pour émettre des cris d'alerte instinctifs, mais il les réprime. Chaque écaille de son corps lui crie de fuir, de courir jusqu'à ce que ses jambes lâchent. Mais il est un chasseur. Les chasseurs ne fuient pas ce qu'ils ne comprennent pas, ils observent, ils apprennent. La chose invisible se déplace avec une grâce parfaite, chaque pas tombant exactement là où il laissera le moins de traces. Elle passe assez près pour que l'eau coule sur ses pattes et qu'il sente la chaleur qui s'en dégage, comme s'il se tenait à côté d'un feu de camp. Son nez se remplit d'une sensation qu'il ne peut décrire. Puis, la créature disparaît, suivant les traces laissées par le brouillard dans le marais.
Le brouillard reprend sa course habituelle et l'étrange chaleur s'estompe. Même les odeurs se dissipent, ne laissant que les odeurs familières de la boue et de l'eau. Sans le trou ensanglanté dans un arbre voisin où la griffe du brouillard a éclaboussé la blessure, il pourrait presque croire qu'il a tout imaginé, mais les chasseurs n'imaginent pas. Ils voient ce qui n'est pas, ce qui ne devrait pas être. Il avait raison. Quelque chose marche dans ces marécages qui ne suit pas les anciennes lois. Quelque chose qui peut frapper comme le feu du ciel et qui ne peut être vu par l'œil. Quelque chose qui peut faire fuir même une griffe de brouillard dans la terreur. Sa chasse a changé. Il n'est plus le chasseur à la recherche d'une proie. Il doit maintenant comprendre quelle force a envahi son marais, quel pouvoir peut transformer le plus grand des prédateurs en proie effrayée. Les marques du rituel, encore humides sur ses écailles, lui rappellent son devoir envers la tribu. Il court prudemment et silencieusement sur l'Oé, commence à suivre la trace de la chose impossible qui lui a sauvé la vie. C'est peut-être pour cela que si peu sont revenus de la chasse dans le brouillard. Peut-être ont-ils tous trouvé quelque chose qui dépassait leur compréhension et l'ont suivi dans mystère, suivant une chose qui ne laisse aucune trace. Il met à l'épreuve toutes les compétences qu'il a acquises depuis qu'il a saisi une lance pour la première fois. Le chasseur invisible se déplace comme aucune créature qu'il n'a jamais traquée, mais le marais ne peut cacher son passage. Il lit sa trace en l'absence de signe. Ici, une tache de boue trop lisse, comme si quelque chose avait effacé toute trace de son passage. Là, des gouttes d'eau suspendues dans l'air immobile. Là où le brouillard devrait couler naturellement. Le vide même parle au sens de son chasseur, lui indiquant où sa proie est passée. Ses pieds trouvent une chaleur étrange qui persiste, à certains endroits, une chaleur qui ne peut exister dans le marais froid. Les capuchons se sensent de chasseur, lui indiquant où son gibier est passé. Ses pieds trouvent une étrange chaleur qui persiste à certains endroits, une chaleur qui ne peut exister dans le marais frais. Les capuchons de la colonne vertébrale ne réagissent à rien, leurs aiguilles se tournant pour suivre une présence invisible. Même les mâchoires sentent quelque chose, leurs têtes écailleuses suivant le vide. La piste mène plus profondément dans le marais que ce que l'eau qui coule n'a jamais osé s'aventurer. Les arbres se rapprochent ici, leurs racines formant un labyrinthe d'arches et de cavités. Le brouillard s'épaissit jusqu'à ce qu'il puisse à peine voir la longueur de sa propre queue. C'est le domaine de la légende, où les premiers chasseurs sont combattu les plus grandes bêtes. Il trouve d'autres traces des griffes du brouillard, des écailles brisées s'éparpiller, des gouttes de sang qui palpitent encore de la lumière mourante. Le grand chasseur s'enfuit sans se soucier de la discrétion ou de la dignité, mais la chose qui le poursuit se déplace avec une chaque pas, étant placée avec un soin parfait. Un chanteur à gorge sèche pousse un cri d'avertissement, mais s'interrompt au milieu de son cri. Un autre commence à appeler et se tait tout aussi rapidement. L'étrange chasseur se déplace plus rapidement maintenant, grimpant vers les branches les plus hautes sans déranger une seule feuille. Il court sur l'eau, le suit plus lentement, testant chaque branche avant de lui confier son poids. La canopée révèle davantage la terreur de la griffe de brouillard. De profondes marques de griffes marquent l'écorce où la panique l'a fait glisser. Des branches cassées montrent où il s'est déplacé trop rapidement, sans se prendre le temps de tester son chemin. Il se comporte comme un cerf des marais fuyant la mort, et non comme le chasseur suprême qu'il devrait être. Quelque chose tombe du ciel, une écaille des griffes de brouillard dégratigné par le combat avec un autre, de ses semblables. Mais à cette distance, il court sur l'ouette, voit des détails que ses yeux n'avaient pas remarqués auparavant. Le motif de ces écailles viennent de près de la gorge de la griffe brumeuse, là où les griffes d'un rival ne pouvaient l'atteindre, comme si quelque chose l'avait attrapé par le cou. Il étudie les écailles. À travers son œil de chasseur, les rayures ne correspondent à aucune griffe ou graisse qu'il connaisse. Elles forment des lignes droites parfaites, trop précises pour être naturelles. Ses doigts tracent les marques, sentant leur douceur artificielle. Même les outils en pierre, les plus tranchants, ne peuvent couper avec une telle exactitude.
Le brouillard se déplace à nouveau attirant son attention vers l'avant. Le chasseur invisible se met en mouvement avec une nouvelle détermination, comme s'il sentait la faiblesse de sa proie. Il court sur l'eau et le suit avec la même prudence, mais la trace de sa proie devient de plus en plus difficile à suivre. Elle semble apprendre les chemins du marais à mesure qu'elle avance, laissant moins de traces à chaque pas. Il se retrouve à avancer dans le brouillard qui se sépare devant, lui, encore perturbé par le passage de sa proie. Les gouttelettes tourbillonnaient formant des motifs impossibles, s'écoulant à contre-courant de la force de gravité. La chaleur persiste dans l'air, transportant des odeurs qui font picoter son nez par leur étrangeté. Un bruit lui parvient. Le brouillard le déchire. Un cri de défi, mais rempli de désespoir plutôt que de domination. Il vient de devant. Là où la canopée s'ouvre sur une petite clairière, la trace de l'étrange chasseur mène droit vers elle, se déplaçant avec. Une intention meurtrière court sur l'eau, touche ses porte-bonheur, reconnaissant leur forme familière. Il a suivi cette chose bien au-delà des limites normales de la chasse dans le brouillard. Le brouillard devant lui commence à briller d'une lumière impossible. Sa proie se prépare à frapper à nouveau, court sur l'eau, avance avec la plus grande prudence, déterminé à être témoin de ce qui va se passer. Sa tribu doit savoir quel pouvoir est entré dans leurs anciens terrains de chasse. Il est devenu le témoin d'une chasse plus grande que toutes celles de la tribu, les histoires. Le destin de la griffe de brouillard est scellé. Il voit que désormais, sa seule tâche est d'observer et de survivre pour rapporter cette connaissance à son peuple. Mais d'abord, il doit comprendre quel genre de chasseur peut transformer le plus grand prédateur du marais en proie. La piste disparaît, non pas progressivement, comme les traces s'estompent sur le sol dur ou dans l'eau, mais complètement. Un instant, il court sur l'eau, lit les signes du passage et du brouillard perturbé, ainsi que la chaleur persistante. L'instant d'après, il n'y a plus rien, comme si le chasseur avait simplement cessé d'exister. Il tourne autour du dernier signe, une tache de boue encore chaude sous ses griffes. Au-delà, il n'y a aucune trace de passage. Le brouillard s'écoule selon des motifs naturels, même les odeurs étranges ont disparu. Il cherche plus loin, goûtant l'air avec sa poire, mais ne trouve rien. Sa proie a fait ce qu'aucun être naturel ne pouvait faire, briser le réseau de signes et de traces du marais. Même le vent laisse des tracés qu'un chasseur expérimenté puisse suivre, mais cette chose a appris à se déplacer sans déranger le moindre goutte d'eau. Son aigu déchire à nouveau l'air, plus proche qu'auparavant, passe au-dessus de la tête de l'ose, précipite vers elle. Chaque écaille frémissant, un autre son suit le brouillard, le griffe hurle de douleur. Il se dirige vers le bruit, ne cherchant plus à suivre de piste, simplement poursuivant le chaos du combat. Il trouve la scène dans une petite clairière entourée d'arbres anciens, et humide le brouillard s'éclaircit ici, agité par les mouvements violents de la griffe de brouillard qui frappe l'air vide. Du sang coule de 2 trous parfaits dans son flanc. Chaque blessure brillant des braises mourantes de cette lumière impossible. Puis le chasseur apparaît. La chose qui sort du néant est plus grande que tout être que l'eau ait jamais vu. Sa forme suggère 2 jambes et 2 bras comme ceux de son peuple. Mais là s'arrête toute similitude. Aucune écaille ne recouvre son corps. Au lieu de cela, il est recouvert d'une seconde peau qui brille comme de l'eau mais bouge comme de la chair vivante. Sa tête est difforme, ronde et lisse sans museau ni poche gulaire. À la place des yeux, un panneau sombre reflète le brouillardet, la forme agitée de la griffe qui court sur l'eau. Impossible de dire si cette chose voit vraiment à travers cet étrange visage ou s'il s'agit simplement d'une masque cachant quelque chose d'encore plus étrange. Elle se déplace avec une grâce parfaite malgré sa taille, chaque pas étant placé avec une précision extrême. Un bras étendu, tenant quelque chose qui ne peut être qu'une arme. La forme de l'objet défie son entendement. Tout n'est que ligne droite et angle vif. Aucune partie n'est issue de la nature. La griffe de brouillard le voit aussi. Le grand chasseur recule, ses écailles blanches tachées de sang et de boue. Sa queue frappe un arbre avec une force suffisante pour en fendre l'écorce, mais il ne semble pas remarquer ses yeux noirs fixés sur l'étrange chasseur avec une terreur animale pure.
La chose parle, et le son coulait sur l'eau. Les écailles rampent, non pas des mots dans une langue qu'il connaît, mais quelque chose de plus profond et de plus complexe, des cliquetis et des sons qu'aucune gorge ne pourrait produire naturellement. La griffe de brouillard répond par un sifflement désespéré, déployant ses griffes en signe de menace. Des éclairs de lumière jaillissent de l'autre bras de la chose. Ce n'est pas la lumière meurtrière de son arme, mais des formes plates suspendues dans l'air qui montrent la silhouette de la griffe de brouillard dans les moindres détails, chaque écaille et chaque griffe rendue par des lignes lumineuses. Des chiffres et des symboles orbitent autour de ces images fantomatiques, leur signification impossible à saisir. La chose étudie ces lumières, la tête légèrement inclinée, sa main libre se déplaçant parmi elles pour réorganiser leurs motifs. La griffe de brouillard voit une opportunité et se jette en avant, les griffes tendues pour porter un coup mortel, mais l'étrange chasseur s'écarte simplement, son mouvement si précis qu'il semble contourner l'attaque. L'arme se lève lumière, s'accumule à son extrémité. La griffe de brouillard réalise trop tard son erreur et tente de transformer son attaque en retraite. Le bruit retentit à nouveau, aussi net que le bruit d'une pierre qui se brise. La lumière transperce le brouillard. Le mouvement de la griffe de brouillard devient une chute disgracieuse alors que de nouvelles blessures apparaissent sur sa poitrine. Il court sur l'eau et observe en silence, stupéfait, le plus grand chasseur qu'il ait jamais connu mourir, non pas dans un combat rituel contre l'un des siens, non pas en abattant une proie puissante, mais réduit à un simple trophée pour quelque chose qui dépasse son entendement. L'étrange chasseur s'approchait de la griffe de brouillard, tombait son arme toujours prête. D'autres lumières apparaissent autour de son bras scanant le cadavre. Cette voix étrangère parle à nouveau. La satisfaction est claire, même dans sa intonation surnaturelle. La chose se penche avec sa main libre, ses doigts traçants, écaille de la griffe de brouillard, avec une curiosité presque douce, court sur l'eau devrait ressentir le triomphe. La griffe de brouillard qui a failli le tuer gîte morte selon les lois de la tribu. Il pourrait revendiquer cette proie et terminer son épreuve, mais il ne ressent que la prise de conscience de la fragilité soudaine des lois de son peuple et de leur compréhension limitée de ce qui hante leur marécage. L'étrange chasseur travaille avec une précision méthodique. Son arme disparaît dans sa seconde peau alors qu'ils agenouillent à côté de la griffe de brouillard. Ses mains blindées parcourent le cadavre avec une aisance experte, examinant chaque blessure, testant la flexibilité de chaque articulation comme un chasseur évaluant la qualité de sa proie. D'autres lumières jaillissent de son braset, entourent le corps de la griffe de brouillard. Les images fantomatiques se déplacent et changent, montrant la créature sous tous les angles. De nouvelles marques s'apparaissent dans ces images lumineuses, des lignes droites divisant la griffe de brouillard en sections, marquant l'endroit où les écailles rencontrent la chair. La créature produit de nouveaux outils à partir de sa peau, chacun plus mystérieux que le précédent. Ils brillent comme de l'eau au soleil, leur bord trop parfait pour être naturel. Commence à travailler sur le corps de la griffe de brouillard avec ses outils. Ses mouvements sont aussi précis que ceux d'un maître artisan qui court sur l'eau, observant avec fascination le chasseur qui divise la chair avec une habileté impossible. Aucune coupure ne saigne, aucune écaille ne s'écaille. Le corps de la griffe de brouillard sépare le long de lignes invisibles, se désagrégeant comme de la poterie sortie du feu. Ce n'est pas la boucherie de la faim, mais quelque chose d'autre, quelque chose de rituel. L'étrange chasseur met de côté plusieurs morceaux de viande de choix, la chair parfaitement séparée des os et des écailles de sa peau. Il sort un petit appareil qui s'embrase d'un feu contrôlé, suffisamment chaud pour faire miroiter l'air. Runs Over Water observe avec fascination, tandis qu'il brûle soigneusement la viande. L'odeur de la chair cuite ne ressemble à rien de ce qu'il a connu. Ses mains se portent vers son visage. Il y a un léger sifflement et le panneau lisse et sombre soulève, passe sur la gorge de Water, qui est prise d'un étreinte et d'un choc devant ce qui se cache sous le véritable visage de la créature, pâle et plat, avec de petits yeux et une bouche pleine de dents émoussées.
Elle semble douce, vulnérable, rien à voir avec le prédateur mortel qui a terrassé une griffe de brouillard. Pourtant, tandis que Water l'observe, elle teste la viande cuite avec d'étranges instruments, puis soulève un morceau parfaitement. Brunet le porte à ses dents étranges avant de commencer à manger. Aucun chasseur dans l'histoire de sa tribu n'a jamais consommé de viande de griffe de brouillard. Leur chair est considérée comme trop dangereuse et trop puissante. Le simple, fait de la toucher avec des écailles nues, peut provoquer des cloques douloureuses. Pourtant, celle-ci, il le dévore avec un plaisir évident, émettant des sons de satisfaction tandis que ses dents émoussées déchirent la viande qui pourrait briser une lance en pierre, désormais rendue tendre par le contact du feu. Lorsqu'il a fini de manger, il éteint soigneusement la flamme et range l'appareil et ses ustensiles dans sa peau. Il remplace son panneau facial par un autre dans un léger sifflement. L'attention de l'étrange chasseur se fixe alors sur la tête de la griffe de brouillard. Ses doigts tracent la courbe de la mâchoire, la forme de la crête oculaire. D'autres lumières apparaissent, révélant d'autres créatures qui courent sur l'eau. Il n'a jamais vu de bête avec des dents et des griffes qui font paraître même les armes des griffes de brouillard minuscules. Chaque image porte la même marque angulaire à côté d'elle, comme une branche cassée. Il comprend soudainement qu'il ne s'agit pas de nourriture, de territoire ou de prouver sa valeur à la tribu. Ce chasseur cherche des trophées, la preuve de sa victoire sur les plus grands tueurs qu'il puisse trouver. Les griffes de brouillard d'Est, juste une marque de plus dans son palmarès, un triomphe de plus à ajouter à sa collection. La chose parle à nouveau. Ses sons claquants traduisant sa satisfaction. Laisse-lumière change, révélant une nouvelle bête qui court sur l'eau. Les écailles se resserrent à sa vue. La créature fantomatique domine tout ce qui l'entoure. Sa forme est une masse de dents et de plaques blindées. Même dans cette représentation plate de lumière, elle rayonne de menace. C'est la prochaine proie du chasseur. La brume n'était qu'une étape sur son chemin vers de plus grands défis. Elle se déplaça à travers le marais comme une ombre, non par peur ou par discrétion, mais parce que le marais lui-même n'a aucune signification pour elle. Ce n'est pas son terrain de chasse, juste une étape temporaire dans une quête sans fin. L'étrange chasseur se tient debout, rassemblant ses outils dans sa peau. Les lumières disparaissent, il s'avance pour soulever le reste de la brume, désormais parfaitement préservé par le rituel qu'il a accompli. Le corps se soulève du sol comme s'il était en apesanteur. Puis le chasseur cesse tout simplement d'exister. Pas de fondu, pas d'avertissement. Un instant, il se tient dans la clairière avec son trophée. L'instant d'après, il ne reste plus que du vide. Même le brouillard ne montre aucun signe de son passage, comme s'il n'avait jamais existé. Il court sur l'eau qui reste immobile longtemps après sa disparition. Son esprit s'emballe. Il pourrait retourner à la tribu maintenant et revendiquer la mort de la griffe de brouillard comme sa propre proie. Le sang sur le sol ételeux marque sur les arbres appuierait son histoire. Il gagnerait ses dernières marques et serait déclaré véritable chasseur. Mais ce serait un mensonge, pas seulement au sujet de la mise à mort, mais au sujet de tout ce que la tribu croit au sujet de sa place dans l'ordre du marais, au sujet de ce qui se promène vraiment dans le brouillard épais, au sujet de leur petitesse dans un monde qui renferme des choses comme ça, chasseur, ses griffes effleurent les porte-bonheur sur sa poitrine. Que feraient ses compagnons de couvée, rapides comme un torrent, voudraient le dire à tout le monde, crier la vérité depuis la pierre parlante. Sharptooth chercherait à comprendre, à apprendre ses coutumes, mais aucun d'eux n'a survécu pour devenir chasseur. Runs Over Water est un chasseur. Il sait que certaines vérités sont trop lourdes à porter pour la tribu. Le brouillard donne la vie, le brouillard prend la vie. Cela leur suffit. Qu'ils croient que le marais profond ne recèle que des dangers naturels, qu'ils continuent à croire en leur lance et en leur force. Il se détourne de la clairière et choisit un chemin qui le mènera croire que le marais profond ne recèle que des dangers naturels, les laisser croire en leur lance et leur force. Il s'éloigne de la clairière et choisit un chemin qui le mènera vers un autre territoire de brouillard. Sa chasse n'est pas terminée, pas vraiment.
Il gagnera ses marques honnêtement ou pas du tout, mais il gardera cette connaissance en lui, un secret aussi invisible que cet étrange chasseur. Le brouillard l'accueille à nouveau, familier et immuable, mais il s'y déplace désormais avec une nouvelle conscience. Quelque part là-bas, le chasseur poursuit sa quête d'une proie digne de lui, court sur l'eau, espérant trouver ce qu'il cherche loin de son marais. Certaines vérités sont mieux gardées dans l'obscurité, cachées par la brume éternelle.